Ccariɛa llant, les droits de l'homme, izerfan n wemdan, tella lkarama-ines, tella kada. Ad txedmeḍ lxir i umuḍin neɣ igellilen. Yaxi tettwalam lǧemɛiyat xeddmen lxir, neɣ ala? Ttɛawanen igellilen, ata i Remḍan, lfuqara, lmasakin. Ad s-fken tacekkart n ssmid i yiwen, akked kilu n sskeṛ, akked tqerɛet n zzit, ad t-fuṭin. Caméra, les photos, ad tceggeɛ lFacebook. A jmaɛa, aql-aɣ nxeddem lxir, ah? I lfaqir-nni yesɛa lḥurma, ur yesɛa lḥurma. Agrud-nni amecṭuḥ yesɛan 4 snin di leɛmer-is, d agujil. Ad t-tfuṭiḍ akked tcekkart n ssmid, ad d-iffeɣ di lFacebook azekka beɛd 20 sana, netta ad iwali iman-is. Ad k-yini, c'est faux. Tebɣiḍ ad yi-tɛiwneḍ, neɣ tebɣiḍ ad yi-tfeḍḥeḍ? Ihi, ziɣ iruḥ-aɣ lmizan. Nniɣ-d awal-agi mačči qesdeɣ, wallah ma qesdeɣ yiwen. Lmenhaj nnabawi d-iqqar ma balu aqwam. Bɣiɣ ad d-iniɣ, nebɣa ad nɛiwen igellilen, ad ten-nɛiwen di sser. D aya. Di sser, di liser. Mbeɛd ad nefk ddeɛwat lxir, ad ken-iṣer Rebbi, akken i tṣerrem igellilen, ad ken-iṣer Rebbi, ad ken-ifk Rebbi lbaraka. Anɛam, mi ɣer akk les photos-agi akk bezzaf, bezzaf.